hei , tervitus taas , minu nimi on Maarjo Karro ja mul on jälle suur rõõm , et sa minu video peale klikisid ja selle video teemaks on , milline on parem , parim telefon kinnisvaramaaklerile . ja see põhjus on niivõrd üllatav , et enamus inimesi ei tule selle pealegi , ka mina ei tulnud selle peale , ma tulin selle peale alles siis , kui ma kasutasin , otsustasin kasutada vahepeal ühte teist marki telefoni ja pidin endal juuksed peast kakkuma ja läksin uuesti oma endise margi peale tagasi . aga mis marki telefon see siis on ? ilma milleta mina oma tööd ette ei kujutaks . ja mis on see eriline eripära , mis , mis sellel telefoni margil on , mida teistel telefonide tootjatel minu arvates ei ole , kõiki telefone muidugi ma ei ole katsetanud . ja konks on selle asja juures see , et kui sa näiteks lähed poodi telefoni valima , siis sa ei saa sellest nüansist teada . sa saad seda teada alles siis , kui sa hakkad seda telefoni kasutama . kohe räägin lähemalt . ja mis tootja , tootja telefon siis on , mida siis mina olen viimased vist pea kümme aastat kasutanud , see on vist juba kolmas või neljas mudel . ja selle tootja nimi on Xiaomi . ja hetkel kasutan . Xiaomi kolmteist D pro mudelit , mis on , millega ma olen üli rahul , võin siin sellele margile natukene veel lisa lisareklaami teha , aga kindlasti sa mõtled , et mis asi on sellel , sellel margil siis nii erilist , mida teistel markidel ei ole , ei Samsungil , ei Samsungi tipptelefonidel , ei iPhone idel ja , ja , ja ma ei , ma ei tea , teistel markidel minu meelest ka ei ole kui nüüd lühi- , kui nüüd lühidalt veel enne sellest telefonist rääkida , siis võib-olla sa arvad , et äkki ma toon välja , et siin on kaamera hea , et kinnisvaramaakleril on kindlasti kaamerat vaja . sellel telefonil on ülisuper , superhea kaamera , aga see ei ole see eelis kindlasti , mida teistel telefonidel ei ole , et võtta Samsungi tippmudelid või , või ükskõik millise tootja iPhone'i tippmudelid , siis ma arvan , et kaamerad on neil kõigile juba üli-ülisuper head ja , ja see ei ole see , see eripära , mis seda XEOMi brändi eristaks teistest , teistest tootjatest . aga selle eripära juures on veel üks konks , et kui sa lähed poodi telefoni valima või otsid , valid arvutist , loed review sid , guugeldad , vaatad Youtube'i , sa ei saa sellest eripärast teada sellest eripärast saad sa teada alles siis , kui sul seda reaalselt vaja on , kui sa seda reaalselt kasutad . ja mina sain sellest eripärast teada siis , kui ma peale XEOM-i telefoni kasutamist . teeme ühe kõne vahepeal . nii kõnelt tagasi ja mina sain selle telefoni eripärast teada siis , kui vahepeal ostsin endale Samsungi ja peale paari päeva kasutamist pidin oma liuksed peast kakkuma ja , ja jooksin ruttu poodi tagasi ja ostsin endale , eks , Xiaomi . nii et see minu jaoks oli see ületamatu , ületamatu probleem , ilma , ilma milleta mul ei olnud võimalik oma tööd normaalselt teha . ja mis on see eriline asi , mis Xioami mudelitel on ja mida minu teada ei ole teistel teist marki telefonidel ja see eripära on Xioami kõnelogi . mida ütled sa kindlasti selle peale , et mis kõnelogi on ju , mis kõnelogi ja kohe ma räägin , mis on Xioami telefoni kõnelogi puhul erinevat . erinev on see , et vastamata kõne puhul jäävad vastamata kõned ilusti ette ja kui ma valin vastamata kõnele tagasi helistamise , siis kas vastaja võtab vastu või ei võta vastu , siis igal juhul see vastamata kõne kaob mul logist punasena ära ja ta muutub mustaks . ja minul ei jää enam seda infot , et vastamata , et oleks vastamata kõnet . ja sa küsid , miks see on oluline kah big deal , et mõttetu point , siis kohe räägin , miks , kus see asi on ülimalt oluline tavainimesel keskmise tarbimise juures ei ole ju eriti vahet , helistab sõber , helistab naaber , töökaaslane , ema , õde , vend , naine , lapsed selles ja kui on vastamata kõne , helistan tagasi ja , ja rahu majas . et pole probleemi , aga kujuta nüüd ette olukorda , kus sul tuleb sisse , tulevad sisse kõned vastav võõrastelt numbritelt , keda sul telefoniraamatus ei ole ja kujuta nüüd ette , et su töö on niivõrd intensiivne ja pingeline , et sul tuleb päeva jooksul kolmkümmend-nelikümmend kõnet peale , võib-olla isegi viiskümmend kõnet , võib-olla isegi rohkem . ja siis osad nendest kõnedest on sul vastamata kõned ja , ja minul kinnisvaramaakleri töös siin tippaegadel oli kõnede osas päris hullumeelne aeg , heas mõttes , hullumeelne aeg , et kohtumisi oli palju ja kõnesid tuli palju ja kohtumiste ajal ma ei saanud kõnedele vastata ja kohtumiste vahel siis ja õhtul siis helistasin siis kõnedele tagasi . ja nüüd siis , kui ma ostsin endale uue Samsungi telefoni ja jõudsin siis õhtul oma kodu , kodukontorisse tagasi , et siis viimastele kõnedele ta tagasi hakata helistama , tekkis selline asi , et esimene inimene ütles , et kuule , et me juba rääkisime päeval , teine vastas , et kuule , me oleme juba suhelnud , kolmas vastas kuule , et aga me juba leppisime kokku ja , aga minul olid need kõned kõik punasena ees ja , ja et aru saada , kellele ma olen juba helistanud , kellele ma ei ole helistanud , oleks ma pidanud selle kõnelogi , selle numbri lahti võtma , vaatama meie suhtluse ajalugu . kas me oleme rääkinud või on tulnud ainult üks vastamata kõne ? pidin võtma A4 lehe , panema kirja kõik numbrid , kriipsutama läbi , kellele ma olen helistanud linnukesse taha tegema ja järgmine päev , tulemus oli see , et järgmine päev läksin ma poodi ja ostsin endale uuesti Xeomi tagasi . Xeomiga on niimoodi , et vastamata kõned ette , kõne tagasi , number , punane number kadunud , järgmine kõne ette , kõne tagasi , punane number kadunud ja õhtul tulen ilusti ja õhtul vaatan oma kõnelogi ilusti kõik vastatud , vastatud , vastatud , vastatud , telefon kinni , tööpäev läbi . ja üks asi veel , eks joomil on väga ilusti näha vastamata kõne punasena suurelt kirjas Samsungi kirbu- . Neid väikseid ikoone seal minu silm enam ausalt öeldes hästi ei seleta , nii et see oli ka üks teine lisapõhjus , mis , mis on väga kehva minu arvates vot selline oli siis minu Xioomi telefoni review . anna tagasisidet , kas sa tead mõnda telefoni marki veel , millel on selline kõnelogi , et tagasihelistamisel kaob kõnelogi menüüst punane vastamata kõne ära . aga nii , tänan vaatamast , soovin sulle head helistamist ja loodan , et sul ikka tuleb viiskümmend kõnet päevas sisse , siis saad katsetada , kui hea su telefon on . okei okay, , kohtume uutes videotes ja tsau .